welcome back to our YouTube channel. Cara kali ini aku akan buat slime bear seperti yang kalian lihat di judul sebelumnya. Oke guys, kalau kalian mau buat slime bear, pasti kalian udah siapin bear dan pastinya slime. And then ini aku udah siapin bear. Ini aku dartnya itu kayak diundi gitu. Jadi misalnya kalau ini dartnya ini ada 10 dan kalian ambil aja 5, dan dari 5 itu ada dua yang beruntung. Kenapa aku bilang beruntung? Karena kalian gak perlu darsin slime kalian. So gak usah banyak basa-basi. Please like dulu video ini, subscribe, share, lagi dan lagi. Oke guys, let's get started. Oke guys, pertama-tama aku akan ambil dulu darsnya. Oke, aku akan kocok dulu. Ting, nggak kelihatan ya, maaf. Aku ambil yang ini, yang paling muka aja. Ini aku nggak tahu ya, karena ini darsnya tuh dibuat oleh my sister. Ya, my sister. Dars ini udah semalam, karena semalam dia itu mau pergi, jadi dia bikin dulu darsnya untuk aku. Makasih. Dia tuh lagi ke puncak gunung, manjat gitu. Nah, ini dia. Dars pertama yaitu buang slime ke oh my god, buang slime ke got rumah. Oke guys, aku akan buang slime ke got rumah. And then aku akan bawa kamera ini. Oke. Jeng. Aku ambil slime-nya. Tarik. Oke, aku akan ambil segini. And then kalian bisa lihat rumah aku tuh di belakangnya. Aku terbangun. Kalian bisa lihat. Dan aku akan buang segini. Ya, nggak masuk lagi. Oh my god, terpaksa guys. Tuh. Yeay. Dars pertama, good job. Ayo kita lihat dars kedua. Mama. Oh my god. Oh my god. Oke guys, dars pertama itu yang tadi yang buang ke got berhasil. Good job Alisa, yo mamen. Oke, next ke dars kedua. Kita kocok lagi. Kita ambil, nggak usah dibuang ya. Lama duration ya. Tuh, aku lagi bareng adik aku, jadi dia agak ganggu. Biarin aja. Nah, ini dars kedua yaitu slime ditaruh di rambut. Tuh. Gitulah. Oh my god, slime akan ditaruh di rambut. Di rambut yang pastinya rambut aku. Tuh, ini aku taruh selama 10 detik. 10, aduh. Tuh, ini aku tempel gini aja. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Oh my god. Oke guys, dars kedua. Good job yo mamen Alisa, good. So ya, next ke dars ketiga. Tiga ya. Kocok.
What are you doing? Oh my god, there's lagi. Maaf guys, kurang jelas. Ini campurin slime dengan air mendidih. Oh my god. Oh iya guys, maaf ya kalau air mendidih aku nggak ada. Tapi kalau ada air hangat aku ada. So ya, aku ambil dulu air hangat. Oh, oke guys, ini udah ada air hangat. Kan tadi kalian ada dengan tuk tuk tuk, itu adalah suara aku ambil air hangat di belakang. Dan ini air hangatnya aku deketin aja ya. Nah. Kalian nggak kelihatan juga ya, biarin aja lah. Nanti kalian bisa nikmati video ini. Oh my god, kalian akan lihat di sini pasti. Ada yang slime-nya itu yang warna hijau, itu di situ ya ada air. Oke, kita tuh kalau ngaduk itu pelan-pelan aja. Oke, ini aduk-aduk ala-ala gitu loh guys. Ini nggak panas-panas, nggak, ini hangat. Ini air mandi aku loh. Cici, gila. Aku nggak mau mandi kalau bukan air hangat, nggak enak guys. Ini dia slime-nya yang udah kalian taruh di air hangat, yaitu kayak gitu loh. Dia tuh nunggu terus guys, aduk alia nyong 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 monyong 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 monyong. Oke guys, yo kita berhasil lagi. Yo Alisa, yo hasil dari ketiga. Dan slime-nya tuh, airnya udah hijau-hijau gitu. Tuh hijau, udah hijau airnya. Ini kalian turun bawah aja. Oke guys, setelah itu kita lanjut ke ders keempat. Kata kocok, lalu setelah itu kalian buang aja ya Allah. And then aku kalau kalian setuju aku mau buat Q&A, komen di bawah. Oh my god, lagi-lagi aku harus buang slime ke kloset. Oh my god, that baby. Ini ada slime. Ini slime yang tadi kalian ders. Aku akan bangun. PTW ini keras-keras amat sih. Oke, next kita akan dersin slime-nya. Oh my god, ini udah dalam kamar mandi. And then ini kita harus buang. Oh my god, lihat kloset. Ini aku punya. Wah, langsung masuk dia guys. Maaf ya guys kalau kalian tadi nggak lihat jelas, maaf. Tapi tadi udah aku dan aku nggak mau share ulang lagi. Malas. Oke guys, ders keempat berhasil. Yo Mame Nalisa. Oke guys, ders kelima atau ders terakhir. Sementara ini aku nggak pernah dapat beruntung guys. Oh my god, kapan aku hoki? Yang aku ambil aja random, itulah namanya. Ini terus lagi deh, kan aku udah bilang ini semprotin slime dengan semprot nyamuk. Oh my god, lihat guys, teng. Ini udah 5 ders. Oke guys, aku ambil semprot nyamuknya.
promo ya. Kalau ada dari semprot nyamuk mau endorse, calling me. Ya di Instagram aku ya, Alisa Basrimonjo. Alisa @basrimonjo 029. Oh my god, ini bau banget sumpah. Oh my god, dia keluar air gitu. Sumpah aku nggak bakal mau ke situ karena itu racun kata mama. Aku pakai kayak kaos tangan gitu. Agar aku bisa ngaduk sih. Aku sebenarnya sih mau ya pegang tiram gitu. Tambah keras. Oh my god. Oh my god, bikin rusak konten aku. Nggak puas guys kalau kalian itu segini aja. Bau lem aku. Bau lem pox. Bukan lem pox kuning ya, ini putih. Maaf, ini racun sebenarnya dan aku harus oh my god. So ya, terima kasih udah nonton my time there. Oke guys, terima kasih udah nonton video aku dan bye bye guys. Yo.